waktu yang paling sedikit bagi orang yang lagi suci di antara haid dua. Contoh, sakniki haid. Setelah haidnya sudah habis, berarti seorang wanita dinamakan orang yang lagi suci. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ibtiwa mardatillah wa li syafa'ati rasulillah wa li jabatil masul wa li kulli niyatin sholihah, khususan hadrati musannif hadzal kitab Syekh Simbati Asy'ari wa Simbati Islah khusul akhasul hadrati Syekhuna wa murabbi arwahina Rabbah bi hadratil masul Asy'ari wa azwajatihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa talamizi wa talamidati wa ahli buyutina wa dzurriyyatina wa jama'ati fi hadzal majlis binati syai'illahi wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil muslimin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Para rawuh sedaya ingkang tansah dalem mulyakaken, sepindah monggo kita tansah ngunjukaken rasa syukur kita wonten ayun Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada kesempatan ini kita alhamdulillah masih diberi kenikmatan, nikmat Islam, nikmat iman, dan alhamdulillah juga kita masih diberi kesehatan jasmani dan semoga kesehatan rohani juga. Yang mugi dengan nikmat kesehatan kita selalu diberikan keistiqomahan dalam menjalankan kebaikan. Amin ya rabbal alamin. Shalawat beserta salam marilah kita haturkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau adalah satu-satunya nabi yang senantiasa kita damba-dambakan syafaatnya. Mudah-mudahan dengan keistiqomahan kita hadir di majlis ilmu, semoga Allah mencatat kita termasuk orang-orang yang ahli ilmu dan orang-orang yang selalu menjalankan apa yang jadi perintahnya Allah dan perintahnya Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Kita lanjutkan kajian berikutnya. Untuk kemarin kita membahas masalah haid. Masalah haid tentunya ini sangat-sangat penting bagi kita sebagai seorang kepala rumah tangga ataupun yang belum menikah, tentunya besok akan menjadi kepala rumah tangga. Sebagai seorang lelaki harus tahu tentang ilmu ataupun tentang napa nggih Mas Tani, iki bojoku haid, iki anak perawanku haid, iki wis suci apa durung, dan bagaimana cara mensucikan setelah haid ataupun dini nifas. Itu sebagai seorang suami tentunya harus tahu. Kemarin sudah sampaikan bagi orang haid haram apa saja, bagi orang nifas haram apa saja. Kemarin sudah saya sampaikan untuk pertemuan tiga minggu kepungkur ya satu sini. Nah, ini sudah saya sampaikan. Alhamdulillah
Untuk malam ini kemarin kita sudah sampai tentang sedikit-sedikitnya haid atau waktu yang paling sedikit bagi seorang wanita yang lagi haid atau datang bulan. Untuk kajian malam ini, bismillahirrahmanirrahim. Angkol tuhri utawi luweh kidi-kidi suci. Suci-suci bainal haidataini ing dalem antarane haid loro iku khamsata asyara 15 apane yauman dinane. Iki. Dados masa paling sedikit atau cara kiambak lemastani waktu yang paling sedikit bagi orang yang lagi suci di antara haid dua. Contoh, sakniki haid. Setelah haidnya sudah habis berarti seorang wanita dinamakan orang yang lagi suci. Setelah suci otomatis akan haid lagi. Nah, sucinya haid, suci, haid. Beratus suci di antara haid dua. Suci di antara dua haidan. Di sini disebutkan sedikit-sedikitnya seorang wanita atau paling sekedhik waktune bagi orang yang lagi suci di antara haid dua. Di sini disebutkan 15 hari. Khamsata asyara yauman. Paling sekedhik, kan ada yang lama juga gitu. Nah, orang yang lagi suci sing paling sekedhik, waktu yang paling sedikit, cara paling sithik-sithik iki sepira to wong suci kuwi? Suci di antara haid dua iki sepira to? Yaitu 15 hari. Nah, jadi semisal ada orang yang mengeluarkan darah, kok nyun sewu ada orang yang suci tapi tidak ada 15 hari, maka di sini disebutkan itu orang bukan haid. Orangnya bukan tidak suci. Paham nggih? Jadi sedikit-sedikitnya bagi seorang wanita yang lagi suci di antara dua haidan adalah 15 hari. Wa ghalibu utawi umume tuhur kaprah itu bahasanya umum, khayalannya wanita. Wa ghalibu utami kaprah-kaprahe tuhur iku arba'atun 24 lan 20 apane yauman dinane aw salasatun utawa 23 lan 20 aw salasatun wa 20 lan 23 apane yauman dinane. Umume berarti kebanyakan wanita, kebanyakan Bani Hawa sucinya yaitu di sini disebutkan 24 hari. Kalau tidak 24 hari yaitu 23 hari. Itu umumnya. Umumnya kebanyakan. Berarti umum itu apa? Kebanyakan. Rata-rata tiang setri suci di antara dua haidan 24 hari ataupun 23 hari. Sedangkan wala haddalan ora ana batese ingku maujud ora ana batese li agatsari katuene akeh tuhur. Kalau tadi kita bahas tentang sedikitnya bahkan umumnya, di sini ketika seorang wanita menjalankan seorang wanita yang lagi suci itu tidak ada batasnya. Kadang lehet gur nyun sewu di sini disebutkan kadang lehet 15 dino utawa malah nyun sewu sedina sewengi. Kok 15 dino tok pinten? Wa aktsaruhu 15. Kemarin saya sampaikan seorang wanita yang lagi haid itu paling lama hanya 15 hari. Sedangkan sedikitnya 1 hari 1 malam.
Sedangkan umumnya bojone adewe gitu hanya 7 hari. Ning kok delalah dikei 15 dina, khususnya Mas Hadi sing anten anyar, ya kok ditahan-tahan gitu. Kok delalah 15 dina. Nek Pak Heru ya tahan terus Pak Heru. Niku. Niki nggih, umume saya sebutkan situn au sab'un 6 hari atau 7 hari. Ning kok delalah ada seorang wanita yang haid hanya kurang dari 1 hari, berarti itu seorang wanita bukan haid, tapi nyun sewu mungkin itu istihadah. Kalau tidak mungkin nyun sewu seorang wanita yang lagi pendarahan. Ngoten nggih? Saya ulang, seorang wanita yang lagi haid itu paling sedikit waktunya hanya 1 hari 1 malam. Sedangkan umumnya 6 atau 7 hari. Paling dangu dimpet niki Mas Hadi 15 dino. Nah, di sini disebutkan suci. Ya, nek suci niki lumayan nek rada suwe. Gitu, nek sing ngaten-ngaten anyar iki lumayan. Kenapa di sini disebutkan waktu paling lama bagi orang yang suci tidak ada batasnya. Seneng mboten? Seneng mboten? Nah, nek nganten anyar seneng, tapi nek sing ndang kepengin duwe anak ya ora seneng-seneng. Nggih napa mboten? Nah, paham nggih? Makanya di sini disebutkan wala hatta li aktsarihi, tidak ada batasnya bagi seorang wanita yang lagi suci. Suwene iki tidak ada batasnya. Karena kadang nyun sewu ada orang yang lagi haid seminggu ning li suci, kadang nyun sewu wonten sing 6 bulan bahkan 1 tahun tidak uzur. Suci terus. Nelongso betul. Ternyata seorang wanita niku nyun sewu ketika uzur itu suatu kebanggaan. Nggih betul. Seorang wanita delalah diparingi kenikmatan yang berupa haid itu wong wedok seneng. Tapi nek tiyang setri kok mboten haid, naudzubillah. Paham ya? Seorang wanita kok tidak haid niku pertanyaan besar. Mana bos? Nek mboten cara umur 50 tahun munggah pun mboten berarti harus menepos. Gitu. Nah niki karena nyuwun sewu, saya pernah berbincang-bincang dengan seorang wanita yang sampai sekarang umurnya kurang lebih 45 tahun. Sama sekali belum pernah merasakan yang namanya uzur. Berarti nyuwun sewu ketika seorang wanita kita tidak uzur, nyuwun sewu kebanyakan boten kagungan putra. Eman-eman boten. Tapi ya alam biswa, memang kenyataan seperti itu. Nggih napa boten? Nah, niki mila dedonga muga-muga garwane ki ambak, bojone kula, garwa-garwane jenengan, putra wayah ki ambak, khususnya yang putri-putri mugi-mugi tansah pinaringan normal sedaya. Amin. Karena apa artinya dalam rumah tangga ketika kita kok tidak dikasih keturunan. Nah, salah satu menghambat tidak punya keturunan adalah nyun sewu seorang wanita yang tidak haid. Mungkin apa itu Mas Istur? Di lapangan seperti itu toh. Orang yang tidak haid kebanyakan memang tidak mempunyai anak. Kalau kita alhamdulillah bojo keluarga jenengan alhamdulillah udah subur gitu. Rakyatan sadikit diparingi sedal sapa ngerti iso anake kathah. Ngoten to? Nek sing buanter iki sing menengan iki sok ketoke setahun langsung duwe biasane. Sing dingluk terus niku sing bajune pink iki biasane cah meneng iki biasane kuat. Cah mendel biasa dibayangkan. Nek cah mendel biasane kathah Mas Alfat. Seperti itu biasanya. Ini. Dan ada pertanyaan sebelum saya teruskan? Nah ini kius biasa gitu. Kadang seorang suami itu nyuwun sewu ketika membahas masalah haid, kadang ada timbul pertanyaan atau ungkapan haid itu urusannya aku, haid itu urusannya wong itu. Tidak seperti itu. Justru seorang suami harus tahu persis tentang ilmunya haid. Itu harus tahu, kewajiban. Soalnya kadang enten tiang jalur sing sembrono. Sembrono napa? Bojone istrinya
habis haid pasti sebelum suci akan timbul warna kecoklat-coklatan. Menawi tiyang jaler ingkang boten kiat tidak kuat nunggu setengah bulan mau kae. Nek seminggu lumayan, sedina sewengi lumayan. Tapi ketika setengah bulan kok ndelalah 13 hari masih kecoklat-coklatan. Kadang ada seorang suami yang merasa tidak kuat, Nduk, bune yang cara bahasane wong Solo, Beb, udah coklat Beb, ayolah Beb, terjang aja enggak apa-apa Beb. Nah, lalu sana kok piye Mbak? Pak Haji Budi. Mati libur. Oh. Nah, niki makanya jadi seorang suami harus tahu tentang babagan karena ini sangat-sangat penting. Kenapa kok seperti itu? Kadang seorang wanita pun ketika suci hanya tahu tentang aku saiki adus. Wong wis rampung ling murtad. Tapi kadang seorang wanita tidak tahu bagaimana caranya tentang niatnya itu bagaimana. Anak niatnya aku tak adus. Kok tidak ada niatnya tidak sampai. Itulah yang namanya sesuci. Karena ini sangat penting banget, apalagi kita ke depan pasti akan mempunyai anak wanita. Ngoten nggih. Terusaken masalah nifas niki. Aqalun nifasi utami luwe kidhi-kidhi nifas. Wah nek saking kudus iki ya mesti betul kitab cilik dhewe. Iki kitab niku sedina kok. Aqalun nifasi utami luwe kidhi-kidhi nifas iku majadun sakcrotan. Ngertos sakcrotan mboten? Oh. Mas Ai ngertos sakcrotan mboten? Nggih. Maksa yang paling sedikit, waktu yang paling sedikit bagi seorang yang habis lahiran berarti dinamakan nifas. Mbah niku nyun sewu lebabaran mergo disesar ataupun normal. Seorang wanita yang sesar ataupun normal pasti akan mengalami yang namanya nifas. Nah, waktu yang paling sedikit wekdal ingkang paling sekedap kagem piyantun ingkang nifas niku nyun sewu hanya sakcrotan bareng kali bayine medal. Bayine medal jrot. Hanya sakcrotan. Nah, iki sing seneng sing lanang. Kok seneng? Harus nifase mun ramu sakcrotan begitu pun ngoten wis mandi krana nifas ta nggih? Mandi pun suci. Niki Mas Hadi. Enak mboten wong lanang niku? Ning yo mesakake mosok awan gendong baine bengi gendong bapakne ayo mesake to. Niku. Gur sakcrotan mawon. Nek dijahit pripun? Nek dijahit to malah lumayan los rem to malahan. Wa ghalibu utami kapra nifas iku arbauna 40 abane yauman tinane. Umume berarti napa kebanyakan wanita itu ketika nifas 40 hari. Rata-rata nggih niki ki Mbak wis do ngalami sedaya, sedereng ngalami Joko-Joko niku. Amun ketoke bareng ngalami ora niku. Wong sing didoyak gur satpol PP wae. Sing doyak gur pol PP wong. Jadi nyun saya Pak Kajidul, Pak panjenengan yang orang-orang baru mungkin tidak tahu kenapa kok di grup kok yang dibahas itu kok Satpol PP dengan Natasha itu tidak apa. Karena antara Satpol PP dan Natasha itu berkesinambungan. Cara bahasa Capondok robek gitu. Bersambungan, mutasil gitu. Kenapa kok ada itu ada cerita tersendiri, Pak. Karena di situ waktu itu ada seorang cowok ganteng, lalah suka dengan cewek, atau istilah jadi tak oke, Natasha barang, tiba-tiba dan suatu ayu, liren, lewat pacaran ngiliran, sudah jadi rabi, mergane semito is jadi Satpol PP senang keweden. Padahal nyun sewu niku leng ragati sakderenge jatuh Satpol PP niku diragati bututin Natasha. Wah, ini ceritanya seperti itu ceritanya, tapi untuk panjang lebarnya yang tahu Pak Aziz.
Ceritanya gitu. Makanya jenengan kok di grup kadang kok ada Pol PP, kok nata tasur kenapa toh? Nah itu yang tahu hanya majelis ngopi aja ini tahu. Makanya jangan sampai pertanyaan grup majelis ngopi nanti kok sedih dibahas PP kali. Natasa itu ada apa ini? Nah ini yang tahu persis Mas Aziz soalnya. Mas Aziz sama Mas Roman. Kalau Mas Aziz tidak tahu berarti tidak tahu. Wa aktsaru utami luwe akeh nifas iku situna suwita apane yauman dinane waktu yang paling lama bagi seorang wanita yang habis melahirkan atau yang dinamakan dengan nifas itu 60 hari. Ini kus paling duang. Nang kok delalah nyun sewu. Ada seorang wanita yang habis babaran, yang habis melahirkan, kok delalah mengeluarkan darahnya lebih daripada 60 hari, maka harus bagaimana caranya dipun presaaken. Ngoten nggih. Makanya kan jarang orang yang lebih dari 60 hari jarang betul. Bisa dikatakan tidak ada. Karena di sini sudah disebutkan waktu yang paling lama. Nah, kok delalah nyun sewu, tonggone sederek atau malah justru nyun sewu istri kita sendiri nifas kok wis 60 dina kok isih ngetokke getih. Nah, pripun carane kedah dipun presaaken. Paham nggih? Nah, sebelum menginjak ke berikutnya masalah haid, masalah suci dan masalah nifas, alhamdulillah sampun paripurna. Sebelum saya teruskan ada pertanyaan. Ini masalah haid itu saya takon iki lho, sing takok iki opo? Ngene betul. Mas Roman jenengan mboten. Sing pun Joko stase Joko niku lho, nek niki mun udah nikah sing dereng Joko kayak pinten. Tentang ngerti mboten? Saya gitu sih enggak ditanya. Terus kalau apa itu nifasnya tadi sesar itu tetap sama? Tetap sama. Tetap sama. Saya bilang seperti itu, istri pun juga mengalami sama. Bahkan istri yo nifasnya 40 hari istri itu. Istri kan kebetulan anak yang masih kecil itu kan juga sesar. Nah nifasnya juga dangu. Kula wastani jenenge yen sewu naminipun tiyang sesar kan ngertos dalem karena tidak keluar dari jalannya. Ngertos dalem le. Was delok lumayan kurang sensasi ya bisa dirasakno toh. Tidak sampai 1 bulan udah bisa dinikmati lagi. Ternyata tidak, 45 hari. Tak hitung niku, nang kok dihitung? Ya kita sebagai seorang suami harus tahu. Wong wedok haid pirang dina kita juga harus ngitung, Mas. Kewajiban seorang suami itu harus tahu. Lelek urung ana seminggu kok malah nyun sewu masih kecoklatan. Gambak wis njaluk. Tabrak. Nah, tabrak bisa. Padahal nyun sewu ada orang Jawa mengatakan, bahkan tiang sepuh, bahkan ulama pun banyak yang mengatakan ketika istri kok lagi audur, jangan sekali-kali, bahkan hukumnya pun haram dikumpuli. Nah kok delalahnya saya dikumpuli, naudzubillah. Dampak daripada kumpul ketika istri lagi haid itu dampaknya ada di anak. Itu banyak sekali. Itu saya tak atur gini, Mas Bibit mungkin dah pernah tahu, mungkin atau bahkan dengar di mana itu dampak negatifnya itu di anak. Di calon anak atau di anak yang sudah ada? Di anak yang akan lahir. Karena apa? Siapa tahu ketika wingi-wingi pas kumpul dalam keadaan suci antara sperma seorang wanita dan perempuan, alhamdulillah Allah nadirki belum jadi. Tapi ketika kok nyun sewu lagi uzur, Allah nadirki jadi. Nah ini yang naudzubillah. Karena banyak sekali yang seperti ini. Saya matur seperti itu, ternyata saya cari informasi, ternyata lebih dari 3 yang saya cari informasi, ternyata saya sampai tanya, kenapa kok saya menikah ngeten? Iku ngeten. Naudzubillah. Nah, ternyata ada jawaban pun yang sewu. Jarene nek ke pas ngudur iki ya rada enak jarene. Sembrono boten aja. Yo dalem ya batin, kok enak priye wong gebak geteh kok enak kok ya ora mambu ngoten lho. Nggih boten? Apakah tidak jijik? Jijik boten aja. Tapi nyun sewu jijik wis kalah kali jenenge nafsu niku lho.
nafsu sing menggebu-gebu sing nom-nom ketok ya menggebu-gebu ngono lho. Oh, alhamdulillah mugi-mugi tentang masalah haid, masalah nifas, masalah suci di antara dua haitan, mugi-mugi Mbak tahu tentang masalah ilmunya atau tahu tentang waktu, tentang haid, waktunya masalah nifas. Allahumma amin. Kita lanjutkan masalah uzurnya sholat. Ini ada keistimewaan tersendiri bagi kita ataupun rukhsah tersendiri bagi kita. Ya Mbak ngetose, aku lali ra sholat. Aku kok mau keturun. Nah, niku ada rukhsah tersendiri. Di sini disebutkan hadza utawi iki perkara kang bakal hadir ing dalem penggali simbagi musannaf iku a'dzarus sholati nerangaken pira-pira hadza utawi iki perkara kang bakal hadir ing dalem penggali simbagi musannaf iku faslun ana anggitan suwiji rupane faslun a'dzarus sholati itnani ya dawu a'dzarus sholati itnani a'dzarus sholati utawi pira-pira uzure salat iku itnani ana loro. Salat itu pun juga mempunyai uzur. Bahasane ki Mbak halangan. Iki lho. Halangannya salat itu ada dua. Yang pertama an-naumu ya kaping sijine turu wan nisyanu lan kaping pindhone lali niki delalah kiambak nyon sewu contoh jam setengah 11 siang gitu jam setengah 11 siang nyambut damel saking saya kiambak tilem zuhur kinten-kinten delalah nyon sewu dereng bangun kok kebablasan ngantos dugi asar niki kiambak dinamakan dengan namanya halangannya sholat. Dosa mboten namanya jauh uzur. Tapi tidak diperbolehkan cara Jawa mastani pepeko. Pepeko itu seperti apa? Nyon sewu. Pun ketok melok pun manjing dhuwur. Utawa melih nyon sewu. 5 hari manjing dhuwur wae garek sak menit kok malah tilem. Kecuali tilem tapi kita punya pikiran, engko aku jam 1 tangi utawa nyampe namine alarm. Itu tidak masalah. Tapi nyon sewu wis begitu adzan kok kiambak tilem terus le tangi mangke bakdo asar. Itu namine sembrono. Itu tetap dosa. Sengaja. Namine pepeko. Nyepelek kecuali kiambak ajeng bubuk. Contoh kadang isya gitu betul. Kiambak adalah isya, mboten saged teng musala, mboten saged teng masjid. Kenapa kok mboten saged masjid? Lalah bar tindakan. Dugi dalem jam 09.00 pun sayah to Mas Dul. Sayah tak lerensi. Ngoten nggih, tak lerensi. Tibake kebablasan ngantos adzan subuh. Itulah yang namanya popeko. Tetep gedosan. Tapi ketika kok nyon sewu letilem niku jauh dari waktu yang sudah ditentukan. Contoh nyon sewu nek zuhur ki jam 12 kirang seperempat. Kok kiambak letilem jam setengah 11. Waktunya masih lama tidak? Masih lama. Atau jam 11. Namanya koilulah aku arep sunat karena sebagai orang muslim itu disunatkan istirahat atau bubuk sebentar sebelum zuhur. Jam pinten ya katakanlah jam 12 lah. Anek li bubuk kok jam 09.00 dugi zuhur ya niku namine mboten qailullah iku mapan niku. Namine mawon qailullah. Qailullah itu moto istirahat sebentar. Istirahat sebentar katakanlah jam 11. Terus mangke adzan zuhur bangun. Itu kiambak ya awake kepenak ping kali pikantuk sunah rasul. Tapi jarang nggih. Soalnya napa kiambak jam 9 tasih nyambel damel kecuali sewu ingkang swasta wirausaha nyambut gawe ini wek dhewe gitu.
Tapi ketika ikut orang lain jam segitu istirahat yo di seneni juragane to Mas Alfat. Iya ndak? Nah, itu loh. Kalau Mas Alfat bisa bawa apa motornya kan kebetulan kan beliau di kantor pos. Sambil jalan-jalan wah jam 11 istirahat dulu wong capek wong tiap hari kan naik gunung kali anggrek kajuran kan capek toh istirahat di masjid apa enggak usah di masjid di kali anggrek istirahat nang warga saking senengnya Mas ya enggak minta istirahat malah disuruh istirahat ning gunung nah istirahat niku alhamdulillah pikantuk sunahe ya awake kepenak tapi ketika nyun sewu sing do nyambet damel tiyang ya nyun sewu nggih kita ngeten nek jam 11 tilo kali juragane asal mboten nah itulah makanya yang sewu udurnya sholat halangannya sholat yang pertama adalah tidur yang keduanya lupa anek jenenge lali ini ya tetep dingapura namung ampun lali ini lho bentene lali kali lali ning kata-katanya sok nglali napa lali ngelali makanya saya sebutkan monggo sarang-sarang ayolah kita jaga tentang sholat dalam kebutan dawuhipun Mbah Yai Maslah guru saya sendiri guru nipun Pak Kacidul Pak Kajeru ayolah belajar istiqomah untuk berjamaah kenapa kok seperti itu satu jamaah pahalanya besar dua kalinya ketika orang itu disiplin akan jamaah, orang itu belajar untuk disiplin juga masalah waktu. Pengen kali yang ketika nih Mbak Mas lagi nek sampai yang kok pengen rumah tanggane diparingi eco sekeco belajarlah jamaah atau belajar mengatur waktu untuk sholat. Iku dawuh Mbak masalah seperti itu. Nah, makanya ayo padha jamaah. Engkang dereng saged ing masjid, dalalah masjid tebih, musala tebih. Wong aku wis bojo ya jamaah kalih kan. Makane ngoten Mas Adi nggih. Arek kula kok entun sewu dereng nikah yo pripun? Ayo pripun carane? Caket masjid, caket musala nggih tidak masjid. Ngoten. Kula teng kantor, Pak. Teng kantor pripun? Yo ngajak temene, ngajak koncone. Sapa ngerti koncone makmum iku to, setri cewek pindah sapa ngerti dadi imam Allahu Akbar mari-mari mireng Bismillahirrahmanirrahim. Waduh, Mas, jenengan kok bacanya Fatihah kok saya sangat toh. Wah, saya bukan kok pengen jadi makmum sholat tapi saya pengen jadi makmum dari rumah tangga. Gila betul aja lu. Siapa tahu gitu loh. Soalnya ada yang seperti itu. Ada cerita di mana ketika yang sewu ada seorang suami ada seorang jejak jaga sholat delalah nyun sewu sing Joko niku di imam kali tiyang ayu sing imami tiyang ayu udah gitu sugih pisan delalah sing lanangnya mboten sugih mireng sholat mireng si imam tadi nyun sewu bacane apik begitu salam itu cerita orang Magelang Tengah langsung matur kali sing kanggo Mas, mohon perkenalkan namanya siapa? Saya mau jadi imam, jadi makmum jenengan. Bukan cuma makmum di waktu sholat, tapi saya juga mau makmum dalam rumah tangga. Istimewa betul. Nah, makanya belajar untuk menjadi imam. Mau lanang ya kudu iso ngimami. Wah, kula kadang ada juga seperti ini. Wah, bojone kula niku pinter Qur'ane. Masih Qur'an saya, kula sing ngeten niku kula nek ngimami isin. Nah, iki kadang ada. Enten bukan seperti ini. Kadang seorang istri bacaannya Quran bagus, delalah ingkang kakung mungkin juga bagus tapi kurang pede. Itu ada. Wis nduklah suara dewi-dewi nduklah. Daripada engko isin aku suarane elek. Alasannya suarane elek. Nek kadang bacaannya Fatihah sih mesti bener. Nah iki. Makanya saya sampaikan khususnya jenengan-jenengan ingkang pun nikah-nikah itu saya yakin mesti do imami kali setri, tapi sing Joko-Joko niku ketoke wah sarungan, ketoke gandem, petise nang lambange kan kok tekan mangke nikah kadang nyun sewu delalah bojone niku nyun sewu pinter pisan. Nduk.
sholat karo anak wedok tak nang masjid. Gak jarene kok nang masjid. Alasane iki yo ono wae lho. Ngoten niku lho. Nggih to, Boten? Nah, makane khususnya Mas sendiri-sendiri nikah, ayo semangat nggih. Nek sing wis kadung ngoten iki nyun sewu, gelo niku teng wingking nggih Pak Jeru nggih. Gelo itu wingking, Mas. Nek gelote ngajeng ya ora ana critane dadine. Makane monggo belajar untuk semangat bagaimana caranya membikin rumah kita itu seperti halnya dawuhnya Rasulullah, baiti jannati, rumahku surgaku. Rumah itu bukan hanya untuk sekedar buat daring saja. Anak-anak itu daring, bukan cuma seperti itu toh. Tapi ayo belajar rumahnya untuk kagem maos-maos ayat suci Al-Qur'an. Ane saniki rumahe gitu sergep-sergep kagem napa dereng. Saking nunggoni anake kesele dereng, wong tuane kecapean lali li ora deres Quran. Len deres Quran malah nyun sewu dolanan YouTube, dolanan HP. Ha niki sing maning-man. Padahal nyun sewu ketika rumah itu sergep-sergep damel deres Quran, rumahnya akan bersinar dan selalu ditunggoni kali para malaikat. Amin. Betul. Nah, makanya tidak harus banyak membaca Quran, tapi belajar untuk istiqomah. Walaupun satu hari hanya satu ayat, alhamdulillah istiqomah, daripada sedina sewengi rampung sak glundung ning setahun tekane 2 tahun mboten terus. Mana mboten? Mending setiap pada sholat 1 ayat atau 2 ayat terus berjalan. Tapi istiqomah. Al istiqomatu afdalu min alfi. Tapi nggih berat istiqomah niku. Berat mboten? Kados niki lho istiqomah. Napa? Mbak riyen niku mengadakan majelis ngopi noti, belajar istiqomah jam 8 milai, nek malam Kamis jam 8 milai. Malam Senin jam 9 milai. Sakniki mboten nek malam Kamis. Jatahe jam 8 milai, malah jam 9 kedo, setengah 9 kedo rawuh. Iki masuk mboten istiqomah. Gini mboten, malah sing sepuh-sepuh ngoten. Makanya saya mohon dan menjalan sedaya, ayo belajar untuk memanage waktu. Ngoten nggih, khususnya yang muda-muda malah sing Pak Kaji Heru, Pak Kaji Dul jauh-jauh dari mana? Bergelagah dan mriko ngoten nggih. Jenengan walaupun tebih kan saya nom-nom. Ngoten nggih, belajar ayo istiqomah memanage waktune jam 8 milai, ayo tetap jam 8 milai. Ngoten nggih. Anak cara kiambak sing nom-nom gitu. Anak sing niki niku kan usahaken ingkang piantun kalih niki. Sepuh sepuh di ruang saking mriko-mriko gitu. Belajar untuk istiqomah nggih. Nah, kemarin pun jam 8 yang melampah perang minggu ini saking dalam barisan meruput langsung mriki kok. Isaan mesti teng kauman. Wah, niku malah isane teng kauman. Dugi mriki kan ngetose, wah aku paling ado dhewe iki. Ngetose lah ya wis anu to. Dibuli sing sambung barang yang paling gasik malah niki. Alhamdulillah. Lanjut mboten? Lanjut. Timut-timut nggih, uzurnya salat. Halangannya sholat itu ada 2. Yang pertama dikarenakan tidur, yang nomor 2 karena lupa. Mugi kiyambak sedaya kalih Allah tansah pun tebehaken kalih naminipun sifat pelupa. Sinasok Kanjeng Nabi pun ngendika menungso niku panci pakinanipun supe kalian lepas. Jujur mau kula niku nek masalah sumpah naudzubillah Pak Heru. Kok ngoten? Kunci tak gegem niku lho dipadosi. Kunci mobil tak gegem lek madosi pirang-pirang jam. Lucu mboten? Nah, sering sangat. Wong sinten bengkele sinten Pak Aris ngantos paham. Mobil ting lebet. Lah sintra kula ki radi error. Ngundang Pak Aris. Berarti napa piantun ingkang duweni rasa duweni sifat lalen. Lha ndedonga Allahumma inna na'udzubika utawa Allahumma inni a'udzubika. Allahumma inni a'udzubika, ya Allah semoga Engkau menjauhkan saya dari sifat pelupa, dari sifat bakhil. Allahumma inni a'udzubika minal bukhli wan nisyani dan lain sebagainya.
Kersane kiambak mboten duweni raos jengkelan, duweni raos lare. Nek jengkelan iki yo astune ya pancen menungso ya pancen sifate jengkelan, tapi ala kadarnya menawi nyun sewu ndonga kali kuasa mung ngerti mangke diparingi ijabah dadi wong sing ora jengkelan. Ning biasane nek wong jengkelan nyun sewu tanggal tuwa ora dan bayar-bayaran iku kathah jengkelan. Nggih napa mboten? Nah, kaya kula barang niku bendina nane tanggal tuwa ayo pripun iki jar. Bon terusaken. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza utawi iki perkara kang bakal hadir ing dalam penggali simbagi musannaf iku faslun ana angkitan suci. Kemarin kita bahas masalah wudu, masalah sesuci dan sebagainya. Untuk kajian ini selanjutnya kita bahas masalah syarat-syaratnya sholat walaupun nanti tidak sampai selesai. Ngoten nggih. Syarat sering saya sampaikan apa itu syarat. Syarat adalah sesuatu yang harus kita kerjakan sebelum kita melakukan pekerjaan. Kalau syaratnya wudu beratos harus kita lakukan sebelum kita wudu. Nah, nek syaratnya sholat beratos sakderenge kiambak sholat harus melakukan apa sing dadi persiapane sholat. Hadza utami iki perkara kang bakal hadir ing dalem penggali simbanging musannaf iku faslun ana anggitan suci. Rubane faslun syurutus sholati ya dawuh syurutus sholati tsamaniyatun. Syurutus sholati utawi pira-pira syarate salat iku tsamaniyatun ana 8. Endi rupane 8 taharatul hadatsaini ya siji suci saka hadas loro. Iki wa taharatu lan kaping pindhone suci anin najasati saking najis. Suci saking najis fi thawbi ing dalem pakaiane wal badani lan awake wal makanilan panggonane. Kita akan menjalankan sholat. Menawi kiambak kepengker menerangkan tentang masalah wudu. Oh, nek arep wudu ki apa sing disyaratke? Apa yang harus kita kerjakan? Apa yang harus kita siapkan sebelum wudu? Syaratnya adalah 1 harus Islam. Kenapa kok harus Islam? Kok tidak boleh orang Nasrani atau orang kafir tidak boleh wudu? Iya. Kemarin saya sampaikan sebab orang kafir bukan termasuk orang yang ahli ibadah. Paham nggih? Sebab orang kafir bukan termasuk orang ahli ibadah. Yang ahli ibadah hanya orang muslim. Nah, syaratnya sholat di sini disebutkan ada 8. Yang pertama adalah suci dari 2 hadas. Entah itu hadas kecil, entah itu hadas besar. Nah, ketika hadas kecil kemarin saya sampaikan, nek hadas cilik berarti kudu. Menawi hadas besar berarti harus mandi besar atau mandi junub. Niatnya gimana? Menawi mandi besar kemarin mutaaturke nawaitul husla li raf'il hadatsil akbari fardhu lillahi ta'ala. Itu niat daripada hadas besar. Nah niki lho, ajeng salat kudu dalam keadaan suci. Mbah niku suci dari hadas kecil. Nah, suci nih hadas kecil harus kita Nah, suci nih hadas besar yaitu dengan cara mandi besar. Paham nggih? Itu. Yang kedua, syarat daripada wudu wa taharatu 'anin najasati fi thawbi wal badani wal makan. Ini sangat penting. Yang nomor 2, arep salat awake pertama rasu'an pakaiannya, badannya, bahkan tempatnya itu harus suci. Kalau wingi kiambak pun bahas masalah tentang macam-macam najis.
Ini ingkang kula wingi boten rawuh bisa dibuka hidupnya nggih. Kalau ingin pun kupas tuntas insyaallah pun sami paham. Mangke nek boten dereng enten ingkang wonten kok dalah wonten ingkang boten paham, mangke saged japri kula nggih. Utawa japri Pak Aziz wong admine Pak Aziz niki. Nanten nggih, kita atur nggih. Yang kedua, bagi orang yang akan sholat harus suci pakaiannya, suci badannya, dan suci tempatnya. Nah, suci pakaiannya, terus pundi cara nyuceni pakaiannya pun harus dengan cara syariat. Ngoten. Kok delalah pakaiannya nggih pun suci, ajeng sholat delalah suci. Neng delala di perjalanan kita ndak tahu, kadang di jalan ada yang namanya najis. Delala sedaya nganggo sarung klumbrak, klumbru. Sarunge nyen sewu kudune tekan sak polok, delala yang nganggo sarung ngantos keser. Delala teng aspal utawa teng mergi utawa ngangge motor ora krasa pit motore enten taine cecak. Ya najis mboten? Najis. Itu masalah pakaian. Yang kedua, masalah badannya. Masalah apa? Badan. Kok delala astane kiambak delala enten najis ya bagaimana caranya? Awake ataupun di situ badan kita bukan hanya anggota wudhu tok, namun sedaya delala yang saya bokonge delala berdarah. Nah, darah itu termasuk nanti kok iso ana darahe napa? Mergo bar dicoki nyamuk diteblek utawa delalah bar kenging berdawah dengkuli berdawah untuk dicek entar darahe dan sebagainya. Makanya awak ajeng sholat kedah dalam keadaan suci. Paham nggih? Itu terlepas dengan yang namanya hadas kecil nggih. Nah, niki disebutkan suci itu napa? Maksudnya mboten ketempelan najis atau terkena najis. Berbeda dengan yang namanya toharatul hadatsain, suci dari hadas kecil atau hadas besar. Kalau kok nyesewu hadas kecil atau hadas besar, tadi saya sampaikan harus dengan wudu dan harus dengan mandi besar. Tapi ini adalah awake badane le najis, le kena najis ki mergo ke arep salat wis wudu. Allahu akbar. Saking dalem pun wudu pun apik, delalah ning dalan ana sriwiti. Enten sriwiti utawa burung mabur. Itu ngenyai nelai pecisi utawa awake. Dululah munsat meneh tekan pipine. Aja wudune batal mboten? Mboten. Wudune batal mboten? Wudunya tidak batal, tapi anggota tubuh yang kena najis harus kita sucikan. Nah, pecisi najis karena kena pripun carane? Nggih, nyuci dengan cara syariat. Paham nggih? Nah, masalah untuk mencuci pakaian dan sebagainya coba kita bahas ke depannya. Karena banyak sekali orang-orang awam, maksudnya orang yang karena tidak tahu nyuceni bajune hanya air hanya 1 ember ning nyusewu pakaiane diceluki. Enten mboten kadang. Nah, kecuali nek diceluki kerane mili terus ndak masalah nggih. Tapi ketika nyotoyone namung 1 ember adalah bajune ini bar duyoi putune utawa putrane piyambak. Wis bar dicuci celupno mriku pisan utawa malah nyuci teng mriku wis ora digirai pisan. Nah, kadang orang mengatakan sing penting resik. Beda. Bersih dengan suci beda betul? Beda. Nah, karena monggo sarang-sarang tentang masalah suci kita jadi estu. Wal makani suci di dalam suci dari najis di dalam tempatnya. Nah, tempatnya mesti nopo? Pas mbak sholat delala keramike enten tai cecak ataupun najis-najis yang lain. Utawa malah nyusul ajeng salat sajadahe kadang kiambak mboten mangertos sajadahe badhe ompoli putune utawi putrane. Paham nggih? Iki masalah najis. Wasatrul aurati lan kabeh telune nutupi aurat.
ngawurate tiyang kakung di waktu sholat, yaitu di antara pusar dan lutut. Kok delalah kiambak sholat khususnya jenengan niku sing tukang ngerokok-ngerokok. Pak Heru mboten ngerokok. Sholat sarungan to nggih? Le sholat kagem sarung utawa celononan. Kok delalah nyun sewu sarunge padha bolong le mergo dolanan rokok. Kok dolanan ya wis dolanan. Utawa kecipratan atau kepeltian latu. Bolong boten kita-kita. Nah, ajeng sholat disawang-sawang sih. Wah, sarunge bolong gak ya? Nek bolong ditempel. Tembele pripun carane? Ya piye carane nempel, sing penting mboten bolong. Paham nggih? Nah niki lho. Nek kula ogane nempel, jahit mboten purun kok. Tak tempel butuh Hansaplas. Raketang mangke nggo seminggu, mancung 19 menit. Nah, ditempel niku gale mengkret-mengkret niku sarunge to. Nah, ditempel ngagem Hansaplas dalam sama luar. Kalau hanya sebatas dalam saja cepat lepas. Tapi kalau nempel kok jerone nggih di Hansaplas, daleme di Hansaplas, luare di Hansaplas kan merekat sedaya. Nah niku rada awet. Kadang-kadang nganggo sulan, 2 bulan barang. Nah dijahit kok ketinggal jahit niku. Nggih mboten? Ketinggal mengkret-mengkret niku. Ning wonten mulai sing bolong ditempel ngagem bordir. Bordirne ana apa? Seleng. Ha niku lho. Enak seperti itu. Cah pondok niku bolong, delalah sing bolong niku pasti ngen kempol teng wingke. Ajeng salat nyawang, wah Allahu Akbar, kan mesti batin kok seleng ngoten niku lho. Nah, makanya kula matur kalau bisa diusahakan ketika kita sholat nyun sewu dadanya ataupun sarunge diusahakan ingkang sebelah wingking nek saged boten wonten tulisane. Ngaten nggih. Kenapa kok seperti itu? Ketika yang bagian dada, bagian geger bagian belakang ataupun sarung kok kelihatan ada tulisannya, niku nyun sewu kata-katanya mesti ingkang wingking mesti batin. Napa malih niki zamane arep pilkada. Ngira wah, niki wis salat karo kampanye, padahal ya ora karo kampanye, wong delalah pakaiane delalah do dicuci, ontone delalah nyun sewu gambar bupati utawa gambar presiden utawa gambar gubernur ajeng salat Allahu Akbar. Ngarep jangan lupa pilih nomor 1. Ayo pripun kok salat karo batin jangan lupa pilih nomor 1. Nah, itu orang pasti akan batin. Nek seharusnya ngeten tulisane boter terbangun menawi saged dipun balik. Dalam menawi salat walaupun toh ada tulisannya tak balik kali dalam. Pas waktu salat tapi habis salat dia meneh. Kenapa kok seperti itu? Kita kan tidak tahu yang di belakang. Nggih napa mboten? Nanti niku nggih belajar. Dene mboten ya mboten napa-napa asal kiambak saged ngreksa ingkang wingking. Padahal saya ketika salat kiambak kan lillah, madhep-madhep marang Gusti Allah. Nah, ketika Allahu Akbar teng mriki batin mboten batin Allah. Tapi kok batine wah kae gambar sapi misal. Wonten melih. Wah, kae kok gambar baku. Ini gini betul. Nah, apalagi nyun sewu souvenir nih lho, alat ibadah atau peralatan ibadah nyun sewu teng niku saking souvenir. Niku sok anten stempelnya betul. Ada toh? Ada. Nah itu kadang saya waduh iki arep gawe ning Mekah nunggono ana gambare stempelnya stempel gede ya. Itu sangat mengganggu. Kecuali tenger. Nek nang Mekah ra dikai tenger kangelan. Kenapa? Karena di situ kiambak wong dhewe ora ngerti. Contoh, asli Mekah enten naminipun apa namine kain ihram. Nek mboten ditengeri kira-kira kan kadang make akan sewu tertukar dengan yang lain. Di sisi lain, karena di Mekah saking banyaknya orang, kenapa kok dikasih tenger? Sing wong Indonesia ana sing oren, bahkan ora tulisi cara kabehan apa supaya ketika orang itu hilang nanti akan sewu gampang lego. Tapi nek nang Indonesia padha-padha nang masjid dhewe salat ning mburine ana gambare caleki. Wah, iki rame-ramene pilkada soalnya niki. Nggih napa?
ajeng sholat ana gambare jangan lupa toples nomor 1. Mangke sing ngandhape mesti urip tentrem mulya. Padahal sing mburine gune nomor 2. Kadang sholatnya jengkel. Semane aku sholat malah nang mburi nomor 1 padahal aku milih 2 aja. Dhuwur dhewe lanjutkan. Nah itulah. Makanya kalau tak aturke is pokoknya ngoten niku. Masalah sholat ayolah belajar untuk cara jenengan-jenengan. Kula di sarung ini nggih saipun enten tulisane sedaya. Tapi ketika sholat niku kan sering-seringnya tak bali. Kecuali namine supe ya, bener melih ta nggih. Nah nek supe pripun melih? Wong wingi dari jamaah kita juga ada yang memberikan sarung ke saya, sarung NU. Jamaah kita itu ada yang beri nembasi kula sarung NU ngoten lho. Kula yo kadang waduh iki sarung NU, tapi alhamdulillah tak ingat kok mburi ono gambare. Ya alhamdulillah. Tapi nek ono gambare yo tak wali, adalah ora ono gambare. Kenapa kok gitu? Karena saya khawatir ketika nanti tulisannya yang di belakang secara tidak langsung itu yang di belakang pasti akan lemocon itu mesti ngrentek. Gitu. Padahal ketika punya kerentek batin kudune batin Gusti Allah teng ati harus ada Allah, tapi delalah malah ana gambare macan utawa apa liyane. Makanya di pondok Demesan, di pondok saya santri hampir tidak ada yang memakai kaos baju yang di sini ada tulisannya, hampir tidak ada. Karena Mbah Yai tidak memperbolehkan. Bahkan yang sholat memakai jaket orang kampung pun, orang kampung Demesan hampir tidak ada, walaupun itu subuh. Padahal rata-rata nek jaket yang tulisannya betul. Nah, kecuali jaket kulit ya. Yamaha. Ya Pak. Napa green? Green. Wonten meleh nyun sewu piyantun putri sholat adalah ana souvenir dari kecantikan. Souvenir apa nyun sewu? Natasha. Enten seperti itu. Wonten meleh sholat nyun sewu Allahu Akbar gambare ngene itu. Aku cewek Satpol PP, aku rabi. Tantan saya ambiar. Engkang nomor 3 terusaken wasatrul aurati. Yang nomor 3 adalah ketika sholat harus mau sholat auratnya harus ditutupi. Nah ditutupi itu dan saya jenengan ampun salah pengertian. Kenapa kok di sana ada yang pakai celana sak nginggil dengkul dan sebagainya, itu tidak masalah. Ya Mbak jangan salah punya persepsi yang lain. Jadi karena di Indonesia itu bermacam-macam akidah gitu. Yang sewu inti daripada auratnya kita sholat itu hanya di antara pusar dan lutut. Nah kok delalah enten wong sholat celonone sak ngisor dengkul, itu tidak masalah. Karena apa? Ngauratnya masih tertutup. Delalah wonten meneh pakaiannya, delalah nang perjalanan pakaiannya teles utawa kotor utawa najis. Delalah ngagem sarung tok. Sarunge dunggahke sak dhuwur budel. Sing dhuwur ora nganggo pakaian karena tidak ada. Ndak masalah. Karena sudah menutupi aurat. Tapi cara kiambak nang omah, nang masjid sarung mboten disawang. Kayak umat kapan, ngono to. Tapi ketika di perjalanan karena memang tidak ada ya bagaimana lagi, ya betul. Nah, karena memang hanya di antara lutut dan pusar. Ngoten nggih. Nanti ampun salah persepsi. Nah, ketika dalam keadaan sholat pun kok ndelahan saya begitu Allahu Akbar, omale sakniki musimnya panas. Mesti rata-rata masjid ngagem kipas angin. Buanter, seharusnya nomor 3 malah nomor sing di kumpul kita. Wah buanter toh. Wah nyilak sarunge. Wah katur langsung ditutup. Nek kok nyuwun sewu begitu nyilak kok dinengke batal salate. Tapi ketika begitu mbikak langsung seketika pripun carane cepet nutup boten napa-napa. Nek begitu buka kok dinengke ora apa-apa wae aku mulus misalnya. Tidak boleh. Ora apa-apa wae aku akeh tatone apa tato budigen lho kamono. Tidak boleh. Makanya ketika buka langsung kedah ditutup, tidak diperbolehkan untuk menahan. Pripun carane kedah itu karena sholat harus dalam keadaan auratnya
tutup. Paham nggih? Nomor 4, wasting bilal qiblati madhab kiblat. Yang nomor 4 adalah sebelum kita niat. Nggih, pripun carane adewe kudu wis madhab kiblat. Kiblat dengan ke barat itu beda. Nggih, barat belum tentu ke kiblat. Makanya ketika kita sholat, kita niatnya usolli fardhu isya'i arba'a raka'atin. Di situ ada mustaqbilal qiblati. Makanya ketika kita jenengan sakderenge salat arep nengah noleh ndak masalah, tapi ketika Allah Akbar niki kudu dalam keadaan madhep kiblat. Gek ngeten mawon kudu madhep kiblat, dalam keadaan salat pun harus dalam keadaan madhep kiblat. Paham nggih? Sampai kapan? Sampai kita uluk salam. Nah, uluk salam ini sing kadang sok disepelekaken. Contoh, banyak sekali orang yang uluk salam seperti ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, seperti ini kira-kira dadanya masih ke kiblat enggak? Betul nggih? Nah, tibake lho sok kadang ngincang burine. Ana cewek ayu ora ya. Buri ngene, wah jebule bakule roti kae buri. Niki lho, nyoleh nganan tibake nikine tasih nikine mboten arah kiblat. Nah, carane salam pripun? Nek ajeng pas jenengan pipine hanya pas ke dahu atau ting pundak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Papas ting pundak. Nek kiambak pas ting pundak niki insyaallah mboten badhe serong kanan atau serong kiri. Paham nggih? Tapi nek assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nengok ngeten iki. Assalamualaikum ngene iki. Wah, niki sing mati-mati. Itu membatalkan apa Membatalkan, langsung seketika batalkan. Nah, syarat daripada sholat adalah harus madhep kiblat. Paham nggih? Nah, kita juga harus hati-hati karena kadang masjid pun kadang nyon sewu. Masjid wonten ingkang serongan nganan. Nggih mboten? Tapi kadang nggih wonten masjide empun lurus karena terbiasa di kampungnya itu serong kanan, masjide pun lurus le salat miring. Nah, enten mboten? Nah, itu banyak sekali contoh. Wong di sini juga ada. Masjide pun lurus. Jadi masjid sini itu alhamdulillah saya di sini alhamdulillah pun pas kiblate. Tapi nggih wonten. Saya karpete kalih menjale tak miring pun dipaske, tapi kembake ukurin putus sajadah mesti serong ke kanan. Nah, ternyata itu sudah kebiasaan waktu dulu di kampungnya. Kampung ingkang rumiyin kadering manggen mriki ternyata serong ke kanan. Nah, berarti kan pun terbiasa to nggih. Nah, dengan kebiasaan seperti itu kiambake ngrasake wah wis biasa angel ngoten mulai. Pun nggih. Oh, mugi-mugi nah tergantung kebiasaan. Nah, walaupun itu sudah terbiasa, makanya monggo saran-saran masalah kiblat kita kedah ngantos atos. Nah, khusus panjenengan sedaya yang delalah kebetulan di rumahnya misalnya kadang mboten salat ing masjid karena kegiatan dan lain sebagainya adalah mboten menang ing masjid jamaah tak salat ning omah. Nah, walaupun di rumah masjide ayo bareng-bareng dipun kompas dicek mawi kompas. Caranya gimana? Jenengan nyuntuk masjid alun-alun. Masjid alun-alun adalah masjid satu-satunya masjid di Wajah Tengah yang waktu itu kiblatnya tidak kanan tidak kiri, lurus pas bener-bener. Ini masjid alun-alun. Siapa yang ngendika? Mbah Yai saya atau guru saya. Meskipun Mbah Yai Maslah. Masjid satu-satunya di Jawa Tengah yang dari dulu tidak pernah berubah kiblatnya adalah satu-satunya adalah Masjid Magelang. Nah, masjid yang lain wonten mboten masjid alun-alun ada kanan kiri ta nggih. Nah, pun mugi-mugi manfaat barokah fi dini wa dunya hatal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.